Mejuah-juah, gundari enggo banci simulai kebatinta, si begin kita kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ikebatin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebatinta mari dage sidehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Sektor Barat 1, wari Kamis, tuan rumah keluarga Bapa Rapen Sembiring. Sektor Barat 2, wari Jumat, tuan rumah keluarga Pertua Bapa Glenn Surbakti. Selatan 1, hari Selasa, tuan rumah keluarga Bapa Aren Lasitepu. Selatan 2, hari Minggu, tuan rumah keluarga Bapa Immanuel Bangun. Sektor Timur, wari Jumat, tuan rumah keluarga Bapa Timoti Ginting. Persembahan persepuluhen, lit jenda 16 keluarga, bage pe ucapan syukur i bas keluarga Pertua Bapa Glenn Surbakti. GBKP Runggun Surabaya ngataken bujur. Imbauan mengikuti ibadah pertama i Tebel, Sidoarjo, iarapken man kerina jemaat GBKP Runggun Surabaya asa bancina ngikuti ibadah Minggu ku ibadah pertama i Tebel, Sidoarjo. Rapat koordinasi akan dilaksanakan i bas wari Minggu tanggal 6 Juli 2025 jam 17 WIB, ingan gereja ras Zoom. Kerja rani di GBKP Runggun Surabaya akan dilaksanakan kerja rani i bas tanggal Minggu 20 Juli 2025, ingan gereja GBKP Runggun Surabaya. Susunan panitia kerja rani ekap, Ketua Pertua Bapa Repi Bangun, Sekretaris Pertua Bapa Glenn Surbakti, Bendahara Pertua Bapa Ipana Barus, Seksi acara Pertua Bapa Jessica Sembiring, ras Pertua Bapa Pisa Tarigan. Dekorasi Diaken Bapa Gian Perangin-angin, Diaken Nande Agata Sitepu, konsumsi pengurus PJJ ras Diaken Nande Arela Sitepu. Kebaktian ngapul-ngapuli man keluarga Nande Ripka Sitepu dilaksanakan i bas wari Sabtu, tanggal 12 Juli 2025, 18.30, ingan i Gereja GBKP Runggun Surabaya. Ulang tahun kelahiran, jenda lit waluh kalak, bage pe ulang tahun perjabun lit dua keluarga. GBKP Runggun Surabaya ngataken selamat ulang tahun man turang seninanta i bas minggu enda. Kian momo. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. I bas minggu enda si bengketi me Minggu Pendahin, etika kerja si mempersingeti kerna kuga harusna kita erdahin selaku si tinepa, si sentudu ras tempas Dibata. Selaku aron Dibata, kita itepa guna ngusip pendahinna, lako njagai dingen mempekena-kena doni enda gelah tetap jadi ingan kegeluhen si maba kejuah-juahen man tinepana. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuna man banta, bage pe nandangi doni enda. Dibata erngena ate kempak kalak si erdahin alu tutus. Kekelengen ni Tuhan si bengketi dage kebatinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita lakoken dahin-dahin si mehuli. Ipindo kami alu mehamat man bandu perpulungen tedis. Rende kita, misalndu. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken, ras Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata si tersurat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 4. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Erpalasken kata enda, mari sipuji Dibata alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 444, bait 1 ras 3. Banci kam kundul. Mari ras-ras kita responsoria, ngangkai dingen mempergermetken pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang, ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan, ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun, ras musim. Dibata nepa erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa, tuhu-tuhu mehuli. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Mari sipenangkih puji-pujinta man Dibata, i bas kerina pendahin enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli. Ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 311, bait 1 ras 3. Puji Tuhan, Nina ras turang, cuba sidengkehken ras sihayati uga kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo nepa doni alu mehuli. Dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatna ka kita jadi temanna erdahin guna pekenakenna doni enda. Kai nge ndia si idah i bas pusuh ras peratenta? Tandana kita sentudu ras tempas Dibata. Pusuh ras perukuren si uga nge idapeti Dibata i bas kita. Idapetina nge ndia kita si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit i bas kita? Idapetina nge ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri sendiri? Idapetina nge ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri sendiri? Idapetina nge ndia pusuh perukuren ras perbahanen si mehuli? Mari simasuki paksa teneng ras kita ngukurkenca. Kenca sigejapken kerna kinilangasupenta ndalanken kai si ngena ate Dibata, mari siakuken dosanta man Tuhan ninta. Adi tuhu kin sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 76. kami ras kerina kita tedis. Kenca kita enggo ngakuken dosanta, Dibata erkeleng ate man banta, sibegiken berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina. Si ngakuken dosa ras kesalahenta dingen jera i bas kegeluhenta. Nina Dibata, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulih ka kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta i bas Jesaya 1 ayat 10. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 308, ipandu pemandu lagu ras organista. Perpulungen banci kundul. Seh paksana man banta ndekehken Kata Dibata bagin si pemena, ras-ras sioge, i bas Imamat 23 ayat 1 seh 4. Mari sikap pustakanta, Imamat 23 ayat 1 seh 4. Iogeken kami secara tunggal i bas mimbar nari, siikuti ras-ras i bas pusuhta sekalak-sekalak. Imamat 23 ayat 1 seh 4, alu judul perikop Wari Raya Agama. Ibereken Tuhan man Musa aturen-aturen Wari Raya Agama si arus irayaken bangsa Israel, tupung bangsa e pulung ersembah man Tuhan. Nina Musa, "Enem wari arus kam erdahin, tapi arus iingetndu maka wari si pepituken e me wari pekesahken, wari Sabat. I bas wari e ola kam erdahin, tapi pulunglah kam lako ersembah man Tuhan. Wari Sabat e Tuhan empuna. Aminna i ja pa pe kam tading. Momokenlah wari raya si tersena enda i bas paksa-paksa si enggo itentuken." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mejuah-juah man banta kerina. Jadi, bas wari enda pendetata ngelayani ibadah pertama di Tebel. E maka, enggo nderbi kami sermon, sekalenda aku peseh man banta kerina. Enda kari ula ngurangi hikmat Tuhan, berkat Tuhan man banta kerina. Ya, sebelum kita mulai mendengarkan firman Tuhan, kita serahkan firman ini kepada Yang Pemberi melalui doa. Mari ras-ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas erpagi-pagi enda kami kerina tergelar GBKP Runggun Surabaya ibadah kedua. Ngataken bujur, erkiteken iatankenNdu denga, Tuhan, kami lako megiken kataNdu i bas wari SabatNdu enda. Ngerana Kam man kami sada persada, gelahna kai kari si peseh kemahenNdu nandangi kami, Roh Kudus kari si engkuhisa, si nyempurnakensa man kami masing-masing si reh berhadir i bas wari enda. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap begikenca. I bas gelar Yesus ipindo kami. Amin. Ya, sendah khotbahta ibuat i bas Matius 20 ayat 1 seh 16. Mungkin slide-nya bisa ditayangkan, ya. Minggu Pendahin ntah pe etika kerja. Jadi enggo ban kami piga-piga gambar, ntah si apai gia kita, ya, ntah gambar kiri, gambar tengah, bawah, atas. Ntah la lit, enda kari kita saja. Jadi hanya mengingatkan kita secara visual bahwa macam-macam pekerjaan yang kita lakukan di Surabaya ini. Mari kita baca ayat pertama sampai dengan ayat 16, enda secara tunggal bacaken kami arah mimbar enda nari. Sebab Kinirajan Surga bali kap ras si mada kebun anggur. Erpagi-pagi si lampas, ndarat ia i rumah nari ndarami kalak upahen guna erdahin i kebun anggur. Kenca ersada arihna ras kalak upahen, e maka upahna sada duit pirak sada wari rikutken gaji biasa isuruhna kalak upahen ku kebun anggurna. Mungkin bas tayangan agak galang, kitik ya. Mungkin sampatindu arah handphonendu ntah arah Alkitabndu ya. Sentabi ndai kurang galang ban kami. Ayat 3, siterusken. Jam 9 erpagi-pagi ndarat ka ia i rumah nari, idahna kalak dongal-dongal i tiga. Nina man kalak e, "To, berkatlah kam pe ku kebun anggurku erdahin. Bujur nge kari kubahan upahndu." E maka berkat kalak e kira-kira jam 12. Bage pe jam 3 karaben, ndarat ka ia rumah nari janah bagi si ndai ka me perbahanenna. Kira-kira jam 5 karaben, ndarat ka ia i rumah nari, jenari jumpa ia ras piga kalak si tedis-tedis, la erkai pe. Adi ndai kalak Karo ndai tah enggo mender gitar e me kin, tedis-tedis saja la erkai pe. Tah minum teh telor minda e me. Nungkun ia man kalak e nina, "Engkai maka dongal-dongal saja kam gedang-gedang wari?" Erjabap kalak e, "Sebab la lit si ngupahi erdahin i juma," nina tuan e. "To berkatlah kam pe ku kebun anggurku erdahin." Nandangi gelap, nina tuan e man mandorna, "To dilo kalak upahan e, jenari galari upahna. Si pepudina erdahin, leben bereken upahna, janah si leben erdahin, pudin bereken upahna." Man kalak si mulai erdahin jam 5 karaben iberekenna sada duit perak sekalak. Ngidah si enda, kalak si perleben ka erdahin erpengakap maka lebih asa si ialoken e. Tapi man bana igalari sada duit perak ka nge sekalak. Ayat 11. Mungkin ini nanti gaungnya ya. Kenca ialokenna duit e, jungut-jungut ia man tuan e. Kita highlight tadi ya, jungut-jungut. Nah. Nina kalak si pudin reh enda, "Sada jam ngenca erdahin, tapi kami erpagi-pagi nari seh berngi, iperpari las matawari, ipeserindu ka nge upah kami." Ngaloi tuan e man sekalak si jungut-jungut e, "O teman, begiken, bujur kap kubahan man bandu. Enggo kap ndai sue arihta, maka sada duit perak upahndu sada wari. E maka to mulih baba upahndu e. Man kalak si pudin erdahin asa kam, bali ateku kubahan ras man bandu. Me ate-ateku nge adi duitku, ntah cian kin atendu ngidah aku melumbar?" Jenari idungi Jesus katana nina, "Dage, kalak si arah pudi jadi si arah lebe kap pagi, janah kalak si arah lebe jadi si arah pudi." Terjeng jenda pembacaan Alkitab si peseh man banta. Temana emkapken bujur nge ban Dibata pengalonta. Bujur nge ban Dibata pengalonta. Dihubungkan dengan etika kerja. Jadi, menurut buku ndai si darami kami, bage pe ras materi-materi si pernah aloken kami, coba next. Karena ihubungkan dengan etika, hubungkan dengan etika, maka pengertian etika enda bagenda nina. Falsafah moral dan merupakan cara hidup yang benar, dilihat dari sudut budaya, susila, dan agama yang bersifat absolut. Etika, dilihat atau tidak, etika tetap berlaku. Enda pengertian etika. Siban misalna contohna sada kitik, bekin etika enda. Kai ndia siban ari gelahna murah kal siakap. Misalna si dilo mamanta si ermama. Mejuah-juah ma, ninta. Mama itah, paling-paling ina bage kujuah bage la dalih. Kita selaku anak beruna ntah beberena, ai sikatakenlah, "Juah-juah ma." Misalna. Misalna lagi, contoh etika. Jadi, dilihat atau tidak dilihat, itu tetap berlaku. Contohna, buang sampah. Buang sampah. Jadi orang yang beretika, la lit je jelma, lit ras la lit je tong sampah, adi lit sampahna bage, koncangkenna, masukkannya ke kantong dulu, nah, nanti kalau ada tempatnya dibuang. Nah, jadi, contoh sitik etika, ya. Nanti kita buat kuis, nah, siapa yang bisa menjawab ada hadiahnya berkat dari Tuhan Yesus. Ucapan bujur. Terus next, kita lihat etiket. Jadi lit etika, lit etiket. Adi etiket adalah tata cara pergaulan yang baik antar sesama manusia dan bersifat relatif, bersifat relatif. Etiket dapat berubah sesuai dengan waktu, lokasi, atau situasinya. Nah, maybe you can see in English, yes? If you were in Rome, do as Rome do. Bahasa Jawana, i ja langit junjungndu. Tah terbalik. Terbalik ari. Di mana bumi dipijak, di situlah langit dijunjung. Bagi kita Surabaya enda, Surabaya enda, maka Allah boti ku mamang. Hampir 60% kita Surabaya ini lebih paham bahasa Jawa dibanding bahasa Karo. Nah, itu contoh beretiket kita di sini. Ya, ada etiket kita, ya. Oke. Adi enggo dat, kuis. Ya, ayo. Next. Coba dage jawabndu. Adi tersenyum, masuk etika apa etiket? Hah? Moria dulu, Moria. Ayo, Moria, tersenyum. Etiket apa etika? Etiket. Ya. Adi tersenyum, ue, adi la idah kalak lo pada kam senyum, lo keri babana kakam ke rumah sakit Menur. Ue, lo keri senyum kam karena lep ku jape. Ya. Menyapa. Ya. Membuat kontak mata. Etiket, betul. Memberi apresiasi yang tulus. Oh, bagini kundai. Jua-jua ma, sehat kam? Kai? Etika. Oh, wai. Entah ge, tidak menyalahkan kedudukan. Ah, ini hubungannya sama kerja ini. Jai. Etiket. Mamre tak kusungkun lebe. Gua Mamre, jangan kita. Etika. Oh, Mamre 100 ya. Gelah seimbangnya kanan kiri. Ya. Oke, lanjut. Dapat mengontrol diri. Oh. Kai nge? Etika. Lulus kam, adi aku ndai dosenndu penelitian, enggo dat 80 kam si rendah nai. Bertoleransi. Etika. Oke, jadi bertoleransi, nen pe la nen, reh la, i je pe reh la jelmana harus kin bage. Enda terakhir kal. Permata, oke? Do you hear me? Yes, oke. Tidak memotong pembicaraan orang. Nah. Kai? Ih, salah. Etiket. Ya. Ban kunci jawabenna, nak Rahel. Nah, enda kunci jawabenna, ya. Boleh dipoto nanti, mana tahu kam dikumpul sama yang lain nggak pas, ya. Nah, itu ya. Nah, kita tadi temanya kan Minggu Erdahin dihubungkan dengan etika kerja. Jadi kalau kita next kan ya, next ya. Etika kerja berarti sudah bisa ya kita masukkan ke materi kita. Etika kerja adalah seperangkat prinsip moral dan nilai-nilai yang membimbing perilaku individu di tempat kerja. Misalnya orang kerja itu harus berintegritas, harus profesionalisme, harus berhubungan baik. Nah, di zaman sekarang adi buka pekerjaan pe katakenna mampu bekerja dalam tekanan. Woi, bage nina. Nah. Jadi dalam artian etika kerja itu meliputi satu, transparansi, dua, berintegritas, tiga, profesionalisme, empat, tanggung jawab. Nah, apapun sekarang pekerjaan kita, ini kami ambil dari sumber ya, beberapa buku yang tidak kami sebutkan dan ada juga kami tuliskan sumbernya ya, dari ChatGPT juga kami tanya juga di sana, terus kami sadur-sadurkan ya. Jadi tidak hanya pendapat pribadi, jadi kami gabungkan dengan pendapat-pendapat yang lain. Jadi ada empat etika kerja. Pertama transparansi, dua berintegritas, telu profesionalisme, empat tanggung jawab. Transparansi enda misalna bage, erdahin kita, misalna kami bas kantor ah, kontrak ningen e, enggo ban kami je, dahinndu ya, sada ngesa 10. Adi enggo dahikenndu sada ngesa 10, enda gajindu ya. Transparansi. Nah, gua nggit kam tah lang? Oh, nggit, adi nggit, teken. Contoh transparansi. Misalna ka, transparansi lah, enggo kita gajin. Nah, dat kita misalna sekian juta. Transparansi ka kita man bendaharanta. Enda gajiku, Mak, sada bulan. Aturndu gelah nalit ka sitik-sitik man simpanenta. Sege Moriata pe bulan si reh, katakenna ka, "Pak, dari 1 juta si nibereken bulan si lewat, lit tading 50.000 nari, maka bulan enda lit tabungenta 50.000." Bage ka nina. Coba bayangken dulu, dari 50.000 sada wari sisana, kaliken 25 hari kerja, kaliken umur kita di Surabaya, wah, jadi enggo mbue pundi-pundinta. Memang bage. Dua, berintegritas. Berintegritas itu saya bikin lambangnya begini nih. Nah, berintegritas itu lambangnya begini. Hanya saya dan Tuhan yang tidak kelihatan tahu apa yang saya lakukan. Nah, itu orang berintegritas itu. Nah, jujur, tulus, patuh pada peraturan. Em kira-kira di bahasanta. Nah, em etika bekerja yang kedua. Jadi, kai pe si lakuken kita, la pe idah kalak, ntah la idah ketua runggunta misalna. Tahu kita bahwa ada Tuhan yang lihat kita. Nah, itu berarti berintegritas. Tiga, profesionalisme. Profesionalisme itu dapat diandalkan, menguasai pekerjaannya. Ndai ban kontrakna 1 sampai 10. Enca seh mo gajin, isungkun mo. Enggo apai dahikenndu ningen. Sada ngesa dua ngenca, Pak. Terus telu ngesa 10 uga. La kak kuteh, Pak. Nina ka. Berarti tidak profesionalisme. Nah, dapat diandalkan. Lalu yang keempat, bertanggung jawab. Kai si dahiken kita ndai, bicara sungkun kalak kita, bisa kita perjelas. Kenapa kita lakukan ini? Apa dampak ini kena kita lakukan? Bisa kita pertanggungjawabkan. Nah, jadi secara ilmu teori, ada empat inilah etika kerja. Oke, gundari, next. Kita lihat di nas kita tadi ya. Nas kita tadi di Matius 20 ayat 1 sampai 16. Nah, ini ada dilatarbelakangi dari penciptaannya kita. Di Kejadian 1 ayat 26 dan 29. Kubacaken ya. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina." So, dari ayat ini, we understand that we are must job. Isuruh Dibata kepe kita erdahin. La isuruhna kita medem-medem. Suruhna, ikuasaina. Contoh, sungkun kami misalna kam, mamre kami. Misalna, anggaplah aku Gubernur Kopipah, anggaplah mekin. Gelah keren sitik. Nah, reh ningku misalna, "Oh Mamre, enda sada bus. Kubereken man bandu Mamre GBKP Surabaya, gelahna kuja kari kam dalan-dalan, lanai kandu mesera," misalna. Berarti Mamre Surabaya menguasai bis tersebut. Ia ngisi bensinna, ia ka si nucisa di melket kin. Me bage, ganti olina, ntah kempes banna, tak ia kan, uwe, ia nambahisa. Jadi, walaupun diberikan Tuhan, sekali lagi, kita harus bekerja. Ayat 29. Ini akibat dari disuruh bekerja. Akibat dari pasal 26 adalah 29. "Kubereken man panganndu." Karena kita disuruh menguasai tadi, Tuhan memberikan sesuatu kepada kita. Atas apa? Atas yang dikuasaikan tadi. Berarti transparan, kan? Berarti dari awal memang etika kerja ini sudah Tuhan jalankan. Not only now. Tidak hanya gundari, mbarenda pe bage. Oke. Coba kita lihat lagi Kejadian 2 ayat 15. 2 ayat 15 sebagai bahan pendukung, ya. Ayat 15, "Kenca bage, itama Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden, guna ngusahai ras njagaisa." Si inget tentunya ya, bagaimana Adam dan Hawa hidup di sana, ngusahai dan menjagai. Maka nai ras harimau pe ia banci sapu-sapuna tanganna, takalna maksudku. "He, gua anak harimau, melehe kau," nina. "Lang," nina ka harimau ndai. "Engkai ko dage ini?" "Aku dakepndu min ateku," nakai. Maka dakep daka takal harimau ndai bage. Adi gundari, hilang. Engkai maka lang? Kejadian 3 ayat 17. Kejatuhan manusia ke dalam dosa. Kita lihat ya, Kejadian 3:17. Nina Dibata kempak dilaki, "Perbahan ibegikenndu ndeharandu, janah ipanndu buah batang kayu si kularang e, e maka kena sumpah taneh enda erkiteken kam." Uga nina, "Terpaksa kam latih erdahin, ngusahaisa kidekah geluhndu, gelah banci iberekenna cukup nakanndu." Sebelumnya, ada yang disuruh Tuhan, perintah Tuhan bekerja, Tuhan berikan. Sekarang, kita harus lebih effortnya dibanding Hawa, Adam dan Hawa sebelumnya. Tapi jangan lupa, Tuhan tidak mencabut berkatnya. Pemere tadi tidak dicabutnya. Sebab nina, lihat, lihat dia. "Terpaksa kam latih erdahin ngusahaisa kidekah geluhndu, gelah banci iberekenna cukup nakanndu." Berkatnya tadi, pemere tadi tidak dicabut oleh Tuhan. Cuman effort kerja tadi yang ditambah. Min ndai adi bas Taman Eden, ya mungkin energi kita keluar 30%, enggo banci tenang. Nah, adi gundari, mon-mon tehndu, kuan-kuan mama nguda nge ya. Kuan mama nguda iga andu, gas e pe enggo kandas, kandas minggu. Lanai lit majuna, enggo kandas kal bage. E pe lalap langa mulih ku rumah. Ertelepon me anakta, "I ja kam, Pak?" nina. "Sangana, Nak. Seduhken kam tanta tah eroli-oli, ntah ayo terminak-minak." Enggo gas kak ndoi, tekan gas e. Mar dalan. Inilah effort yang dibuatkan Tuhan sama kita. Mari kita bahas, ya. Inilah latar belakangnya. Jadi, man kam anak-anak kami Permata, kuliahkan orang tuata kam ku Surabaya, nakku, tentunya ingin mencapai etika kerja yang nomor berapa tadi? Pertama transparansi, dua integritas, tiga profesional. Kira-kira menurut anak kami Permata, gelah apai nge akapndu? Gelah profesional, gelah tehndu erkali-kali la kam tokohi kalak erdahin. Gelah tehndu pegeluh mesin, tehndu ka erban Excel, tehndu ka erban video. E maka kuliahkan orang tuata. E maka tutus ndu sekolah ya, anakku ya. Ai, kurang keras. Tutus ndu sekolah ya, anakku ya. Ah, ya, mantap. Bage kini ya. Mari kita bahas di Matius 20 ayat 1 sampai 16. Next ya. Nah, ini dia. Dalam Matius 20 ayat 16 berisikan perumpamaan dari Yesus ditujukan kepada murid-muridnya, juga kepada semua orang yang mengikutinya saat itu. Iturikenna maka lit lima terpuk kalak si erdahin i bas kebun anggur. Lit lima terpuk. Nah, ndai adi ingetndu ibaca i bas ayat pertama, tupung erpagi-pagi. Oke, saya tanya, kalau di Indonesia pagi itu mulai jam berapa? Jam 6 kan? Nah, jam 6 nge jam 9, adi lit jelma jumpa ras kita katakan, "Selamat pagi." Nah, jam 9 nge jam 3, "Selamat siang." Bage kira-kira. Jadi la katakenna tupung erpagi-pagi e, tapi menurut aku ndai, em jam 6. Maka ku bandai, lit jam 6, lit jam 9, lit jam 12, lit jam 15, lit jam 17. Lit lima terpuk. Sijumpai tuan lit ndai dongal-dongal nina me kin. Dongal-dongal. Nah, kusungkun me kam. Ya, apai pe lo dalih ya. Sungkun, lit pertanyaanna. Apa yang Anda lakukan jika mendapat jadwal pekerjaan seperti di atas? Misalna, reh me kalak si ndarami aron. Ibaratnya kita ini di mana ya? Simpang Laudah lah. Adi Kaban Jaya Simpang Laudah kam, der pom bensinna, iya. Je kerina si ngemo ndai. Ayo, jika kam ada di posisi nomor 6, jam 6, apa yang kam lakukan? Uga ninta. Ai, denga kal aku medahi. La ka aku bere babiku, la ka aku bere manukku. Tah, uga. Uga ninta. Ih, aku adi jam 6 kal pagi ya uga kin. Atau sebaliknya, kita profesionalisme. Puji Tuhan, jam 6, gundari kita berkat. Ayo. Siapa si pilih? Profesionalisme atau menunda? Profesionalisme ya. Jemaat GBKP luar biasa. Alright. Tapi gajindu sada ya. Sepakat kita, 1 dinar. Saya yakin orang yang dongal-dongal tadi ibereken tawaran untuk bekerja, saya kira adi ndai ia Sembiring, ai kukawitken bangku bagelah. Adi aku me ndai si jam 6 e reh ndai kalak si nawarken dahin aku dongal-dongal. Adi Sembiring ndai mergana ya, ras beru Sembiring. Ai gua pe mis ia mejingkat. Cus nina. Upah nanti aja, yang penting kerja dulu. Age sungkun gia beru Sembiring, gua pe bage nina. Apalagi Mama Biring, iya. Ya, adi jam 9. Lit kalak erdahin, lit kalak nawarken jam 9. Uga nge ninta. Hah? Asa kai gaji? 1 dinar. Wow. Jam 9 sampai kareben 1 dinar. Wow, gitu ya. Sikat. Nah. Atau pe uga ninta. Ya. Adi bebere Ginting, aku dahndu Sembiring bebere Ginting, bebere Ginting. Adi bebere Ginting dahndu babana kal ku pusuhna. Ai, lo kam kari rugi ai. Adi 1 dinar kal nindu enggo ka enda jam 9. Seh kari aku juma, enggo kari jam 10. Lo kam kari rugi ai, nina. Me adi bebere Ginting. Oh. Tapi nggit, transparansi, tapi nggit ia. Demikian seterusnya sampai dengan yang jam 5. Wih, adi jam 5 karaben, kak ndu ai mama Tigan je, mama nguda. Enda ia mama nguda, jam 5. Gua mama nguda. Ja kam sendah. Ih, idahndu kin erkai kin aku e. Gua lit jumata man dahinken. Nggit kam ku juma. Ih, nggit lah. Jam piga mulih? Jam 6. 1 jam ngenca. Sekai gaji? 1 dinar. Ai dahndu mama Tigan gua nina. Tengah ia mekin. Ai olena kang lebe. Gua maka sada ngenca. Sada setengah min bahan. Ih. Olena kang e lebe. Transparan. Ole lebe, ole. Ai lang, mama nguda. Sebab si jam 6 pe ndai masuk, sada nge ninta ndai. Lau dalih ya. Tapi tehndu, kelebihenna mama Tigan ras nande Tigan. Ya. Kita ambil jarak ya, kita ambil jarak. Yang jam 6 tadi, ibarat nangkul, sentabi, lit ka je kilaku gelarna bali. Maksudku ini yo, menggarap sawah, menggarap misalnya ya. Adi si jam 6 ndai min ndai, enggo datna 30 meter, misal. Nah, sementara si Tarigan mergana ndai kan mulai dari 0 meter. Ula kam sangsi mama Tiganndu. Gerdang dua ku jo. Ini lo keren ndauh selisihna walaupun kerja 1 jam. Kenapa? Itulah etika kerjanya profesionalisme. Jadi, kalau orang profesionalisme itu sedikit tenaganya, tapi dampaknya besar. Tapi di dalam profesionalisme, ngalah kal siakap. Nem dahindu, apa yang kudahikenndu? Lalap ngesa kundulen e ngenca sikat bekasna. Ya. Jadi, em lima terpuk. Jadi, siapai pe ia erdahin, kembali kepada statement pertama di latar belakang tadi. Tuhan mereken upahna. Baik dari jam 6 ia erdahin, jam 9, jam 12, jam 3, ngesa jam 5. Datna sada pemere. Next. Nah, tantangan berikutnya yang kedua. Uga adi si erlebuh ndai, si ndarami dahin ndai, pada hari Sabat atau pada hari Minggu? Uga nge nindu je, jawabndu Mamang Uda. Ai pas kena i mama taigen e. Kai, sendah. Hari Minggu kita ku juma ndai. Oh, ih, cocok kal ya. Gelah ula ku gereja, lah ula kerjumpa ras pertuah ndai nina. Cocok kepe kapna. Ntah pe, enda Mama Nangin ras Beru Nangin. Metehndu kin Mama Nangin, Mama Nangin. Adi nina Keleng Barus, bali ras manuk ergegek-gegek, enggo menandangi naruhen, tapi la ia tek. Maka lalap nge kidelna lebe. Dahndu enggo naruhen ia nina. Jadi, ya, enda dahndu. Adi ari Minggu erdahin, ntah pe ari Minggu banyak pelanggan datang, biasanya kita korbankan yang namanya ibadah. Kita korbankan. Ini satu contoh nih, ibu ataupun Moria kita, gelarna, ise gelarna e? La tandaindu? Oh, gelarna Lidia, bas Alkitab ibuat i bas Kisah Para Rasul 16 ayat 12 sampai 14. Lidia ini adalah seorang pedagang kain ungu. Dia seorang pedagang kain ungu. Adi nai, kubaca bas sejarahna, kain ungu ini dipakai oleh pejabat-pejabat Yahudi. Adi pejabat ndai ya minimal kepala dinas ke atas lah adi zaman gundari. Kak ndu me la nggit dia make sepatu harga 2 juta bage, me la nggit. La kakak nggiti ya. Entah bupati, gubernur. Jadi dia jualan ini berarti pelanggannya adalah orang-orang penting. Tapi apa yang dia lakukan? Kubacakan ya. Waktu itu Paulus jalan-jalan ke Neapolis, ku Pilipi, e me kuta i daerah i pemena i Makedonia. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma, i bas kuta e me kami ringan piga-piga dekahna. Jadi, kota Pilipi, ntah pe e me warga negara Roma e, la bagi negara Jahudi yang mewajibkan beribadah di hari Sabat. Adi jah, adi la kam erminggu ari Minggu, darami Pak RT kam, kam ndai ku ja, kai kam la ku gereja nina. I jem tading Lidia enda, di kota yang tidak ada larangan untuk tidak beribadah. Ncagai pelangganna ndai orang nomor satu. Yang dia jual barang-barang nomor satu. Kira-kira ditutup sada wari, ya di zaman gundari mungkin miliaran omsetnya yang akan hilang. Adi tutup sada wari, adi zaman gundari mungkin. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Berarti Paulus cari rumah ibadah, terus dia temukan, terus di dekat rumah ibadah itu ada piga-piga Moriana. Nah, ayat 14. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kata kai si ikataken Paulus. Tutupna tokona adi bas wari Sabat. Ini contoh. Berarti kira-kira kenapa Lidia ini berani menutup toko, hilang omset miliaran rupiah? Berarti ada transparansi. Katakenna man pelangganna, "Oh pelanggan, aku wari Minggu tutup ya. Adi pesanndu atendu wari Sabtu atau wari Senin." Jadi wari Minggu banci ia ibadah, transparansi. Adi mama Nangin ras nande Nangin ndai lang, "Kai wari Minggu? Piga porsi kin pesan kena, Dek?" Lo dalih ia. Zaman gundari, puji Tuhan, mama Nangin ras bere Nangin ndai banci ka ibadah sore, la dalih. Jadi labo masalah bicara la pe kam ku gereja pagi, jam 7, gereja 9, jam 9. Bage kak ndu ting? Enda kari gereja jam 7 pe lang, jam 9 pe lang. Erbin tuas me kari rumah, gas ndu me kari gas ndai bage. Keri me arang, keri me minak, la dat sen, engkai? Lupa kita si pemberi berkat. Nah, ya. Next. Ingat Lidia, ya. Nah, pertanyaan berikutnya. Apa yang membuat kelima orang ini bisa bekerja di kebun anggur ndai? Apakah jam 6, jam 9, jam 12, jam 3? Ya, kai nge kira-kira kapndu penyebabna? Perkuah ate tuan yang punya kebun anggur. Lang melalang kalak mekin. Melalang kalak situhuna, tapi uga maka ia si terpilih. Ate kami ngatakensa maka, perkuah ate Tuhan, berkat dari Tuhan itu sudah disiapkan man banta arah pendahinta. Tapi, adi la siban dalanna, aku dari membaca Alkitab ini baru kutahu apa makna, "Kalau kamu bangun siang hari, nanti rezekimu dipatok ayam," nina. Kuakap lit nge hubungenna ku jenda. Coba min bayangkenndu ya, si terpilih jam 6 pagi-pagi ndai, la ia keke, kira-kira masuk atan nge ntah lang? Lang. Atau sebalikna, si keke ia jam 9, kundul-kundul, la ia kundul-kundul, rumah saja ia cirempu. Terpilih nge akapndu? Lang. Seterusna sampai si jam 5. La erkai pe dahinna. Kuakap, labo kai pe datna. E maka, nina firman Tuhan i bas Kuan-kuanen 10 ayat 4, invokasiota ndai, uga nina ndai bas invokasiota, orang malas, uga nina, musil me bage. Coba next. Jadi, orang malas adalah la ngergaken paksa-paksa si ibereken Tuhan. I ja nari rehna pasu-pasu man bana. Situhuna kalak malas e ngelawan pemere Tuhan. Uga ia banci jadi kalak bayak. Me labo dora. Sebalikna, adi kalak mejingkat, ia makeken paksa-paksa e alu mehuli. Ertina, ia ertanggung jawab nandangi pemere Tuhan. Tuhan ersemulih alu pasu-pasu ras ncukupken keperlun geluhna. Sebalikna. E maka ningku bas skripsiku nai, sentabi sitik skripsi S1 ya. Adi S2 aku bali ras bibi Mama Alpin, ras kami S2. Kami sada alma mater. Skripsiku bas S1 bage ningku. Daripada duduk, lebih baik berdiri. Daripada berdiri, lebih baik berjalan. Lit nai guru kami bas SMP Sibolangit ah ngatakenca si bage, maka kuban ka jadi motoku, gelah ula aku ermalas-malasen. Sebab nai kami asrama Sibolangit ah asuh-asuhi. Nande bapata reh awal bulan, babana beras, lacina kuhina, kari bulan si reh, reh ka ia, bage. Ya, Ka gelah nasehat ban kami bage. Next. Nah, berikutnya. Enda me contoh gambar uang dinar. Ini dahndu ya, lit gambar uang dinar. Enda me sada dinar ndai. Berapa gaji yang diberikan oleh tuan pemilik kebun anggur kepada kelima orang ini? Jababna, kerina terpuk mendapatkan 1 dinar. Upah pekerja harian si ngemo. Adi ikonversi gundari, kunen ndai bas aplikasi BRImo, si bas BRI, 1 dinar enda gundari 53.049 rupiah. Em upah sada wari, nai. Adi gundari la ka kueteh, tah piga dinar ka gundari di ngemo. Em setarana gundari. Jadi tuan e mereken upah labo arah pendahinna. Ntah pe labo arah buena jamna erdahin. Tapi arah kiniulinna, unna e si puna kebun anggur. Gelah bias keperlun isi jabu si erdahin ndai. Erpengagak ia. For example, kira-kira kita Mamre, apai nge akapndu etehen kita selaku kepala keluarga tentang jabuta, ntah Tuhan lebih tahu tentang jabuta? Apai akapndu? Tuhan. Me bage? Nah, sama dengan ini. Tuan kebun anggur tadi sudah melihat pekerjaannya ini. Adi kukurangi kari tah man nasi bungkus pe kari labo i atena, maka berekenna lebih. Bage pe Tuhan. Bage pe Tuhan. Ketika kita bisa menunjukkan etika kerja kita di tempat kerja kita, tempat usaha kita. Ya, sentabi misalna bagi setunta ya, bapa kami Sembiring mergana ras mama kami Sukapiring, si enggo pensiun misalna, kami nda bandu contohna kami, nakkuna misalna bapa. Gelah dat Tuhan, bere Tuhan kami gaji nina kandu. Dandu siban contohna ndai empat me kin. Bagi kam setun kami, kuakap si pernah idah kami, emkapken si bertanggung jawab. Em gundari sibandu. Dilakokenndu tanggung jawabndu, ndidik kami anak-anakndu, kempundu, permenndu, kelakndu. Aru e maka ipasu-pasu Tuhan kami, dat gaji kami, reh kami ku rumahndu, bapa, mama. Enggo ndai gajin kami anakndu, kempundu, beberendu, enda kari sitik penukur gulandu. Uga ting? Oh, pisang. Pisang pe banci bereken. Adi la lit sen tah jumata pisang rani, pisang si baba. Em salah satu contoh cara Tuhan memberikan pemere man banta. Ya. Tuhan ngukuri kesejahteraan kalak si isekelewetna. Kebun anggur, si puna kebun anggur tadi, mereken 1 dinar, tentunya sudah memikirkan. Bage pe Tuhan, walau pe kam medak jam 9, tapi jam 9 e kam tek, ih, erdahinlah aku atendu, ula kam mbiar, lit upahndu bereken Tuhan. Next. Ha, melanga kam unduk-unduk? Enggo, adi enggo lah si pengadi. Lit kuakap 10 halaman nari, gitu, jam-jam 8 berngi kari maka dung. Labo ri, sitik nari ngenca, ya. Coba kita lihat selanjutnya. Apa yang terjadi kepada orang-orang yang tidak memiliki etika kerja setelah tahu Tuhan tidak memberikan seperti yang dia harapkan? Kai jawabna? Jungut-jungut. Matius 20 ayat 11. Kenca ialokenna duit e, jungut-jungut ia man tuan e. Jungut-jungut, apakah beretika? Tidak. Jungut-jungut masuk etiket atau tidak? Atau etika? Dibuat tanda depannya ya. Tidak jungut-jungut. Nah, tapi jungut-jungut saja, la masuk etika ras etiket. Nah, tidak jungut-jungut, maka masuk? Hah? Tadi etika dilihat atau tidak dilihat, tetap dilaksanakan. Berarti masuk etika. Maka bage ningku ndai tendu, Mamre mis serongkana nianen Moria. Kuakap sekali enda kompak kita bage, Mamre. Gelah ngurangi junggut-junggut Moria bage. Labo kuakap me, kuakap rumah kuah ngenca bage. Ada tendu nandai kabupaten. Melo pang kam ngelawan nandai kabupaten. Sada hal ya, enda mungkin sekedar pesan sponsor, labo masuk ke bas khotbah. Orang yang pertama belajar jungut-jungut, berbohong, langsung kepada masternya adalah Hawa. Karena Hawa lah yang bisa ngomong sama ular, ya kan? Pan saja ini anak ular. Pan saja ini. Lo kam kari uga apa ini? Di me? Ya, maka Mamre ula kam uga. Pesan sponsor, la pernah jadi ya. Lo kari mulih kerja lagi kita seperkuanen. Ya, teruskan ya. Teruskan. Martin Luther pernah mengatakan bahwa semua pekerjaan itu adalah ibadah. Artinya, arah pendahinta iidah apakah kita tutus atau tidak, erkemalangen man Tuhan Dibata atau tidak. Jika kita bekerja tanpa erkemalangen man Dibata, jika kita bekerja hanya tujuan utama adalah untung saja, maka kita bukanlah orang Kristen. Nah, adi untung saja atendu, kita labo orang Kristen. Tapi kita adalah ise? Si pemungut cukai. Ini pemungut cukai, benandu la lit rugina bas ia. Untung ca lit bas ia. Lako ras la lako jang dua. Enggo seh warina, apa jang do? Bage ya. Tapi puji Tuhan, pemungut cukai pe enggo ikut bertobat. Kita harus juga memikirkan, jadi orang Kristen itu kalau bekerja, harus juga memikirkan bagaimana agar melalui pekerjaan kita menjadi pasu-pasu juga bagi orang lain, dan pekerjaan kita teridah bahwa kita ersembah man Tuhan, seperti pemilik kebun anggur tadi. Enggo lakokenna. Saya mau ngambil contoh beberapa nats pendukung kembali. Next. Di Pengkhotbah 5 ayat 18. Gelahna ertangkasna kaban banta. Pengkhotbah 5 ayat 18. Ayat 18 nina, "E maka kueteh, maka la lit terulin man banta seakatan minem dingen manken ulih pendahin. Dingen ngenanami ulih latihta kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta. E me si kerajangenta." Jadi asa kai pe ibereken Dibata man banta arah pendahinta, apapun pekerjaan kita, sikataken bujur man Tuhan. Kita nikmati itu. Kita transparansi, kataken man ndeharanta, "Asa enda nca gajiku sebulan enda, Mak. Enggo potong koperasi, potong enda, potong enda, enda sisan aturkenndu." Bage pe nina Moria, me ge? Oh, Moria, oh, Mamre, enda sada bulan lit ban sisan asa enda, enda kutabungken enggo. Transparansi. Em si nikmati ras-ras. Berarti masuk kepada etika kerja yang terakhir tadi, bertanggung jawab. Ula jungut-jungut. Mazmur 127 ayat 2, kita lihat. Percuma kap encari alu latih erdahin, lampas medak, dingen melaun tunduh. Sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengina sangana tunduh. Percuma kam ndai, ningku ndai ya. Gas sudah tandas ini, gitu. tapi la kam dat pasu-pasu Tuhan. Saya juga dari Mazmur ini mempunyai pikiran yang berbeda. Uga nge cara Dibata mereken rejeki man bangku, tupung aku sangana medem. Uga nge kandu carana erbanci. Ndekah kutangkeli maka dat aku. Kuinget kuan-kuan Karo. Nini bulangku nai, Sembiring mergana, i Ujung Bawang. Enda labo MC kondang dari Ujung Bawang, bage, Bang. Nina bulangku nai tentu bagenda. Teh ko kin, Nak, nina. Uga, Bulang, ningku. Kita bas jabuta Sembiring mergana ini. Ban kami kan kuta-kuta kal. Aku me kempu pertama ndarat bas kuta nari, kempu Sembiring mergana bas keturunan bulang e. Engko denga situhuna ndarat, Nak, bas kuta enda nari, kempu arah kita, nina. E maka teh ko, adi pemikiren kami, aku, bulangmu, ninim, bapakmu, nina. Terjeng man ntabeh, medem mengker enggo cukup, nina. Man ntabeh, medem banci pulas ntah pe mengker enggo cukup, nina. Kuakap lit kang bage bas kutandu bage, lit. Lit, adi la lit, tah bali, la bali, mekin. Jadi kuperdiateken ndai, dari ayat 18 mengatakan bahwa, e maka kueteh maka la lit terulin man banta, sekatan minem dingen manken ulih dahinta. Em si terulin kal. Melalang kalak jore, tapi banci kang. La terpanna kai si daramina ndai. Sebab Tuhan itu menyeimbangkan. Contoh etika kerja mekin. Ndai engko kita transparan. Jika kita melakukan A, kita dapat B. Bage, kelakuan A dapat B. Ternyata kita lakukan A, kita dapat B, B, B. Enggo lebih. Tapi ingat, jika di luar yang transparan tadi kita terima, ingat, suatu saat nanti Tuhan ada yang menyeimbangkannya. Buatna kang pagi. La teh uga carana. La si teh uga carana. Macam-macam. Adi nendu bas Kitab Perjanjian Lama, mbue kal tulah bereken Tuhan man Firaun. Erkiteken kai? Sudah banyak yang dia peras dari bangsa Israel. Enggo melala keuntungan dia rasakan. Tapi la pulah-pulahna, tapi buatna carana untuk mengurangi nikmat itu. Jadi kuulangi ya, maka nina bulang nai bahwa bas kita, Nak, terjeng ntabeh man, ntabeh medem saja pe enggo me cukup, nina. Jadi si sambungken ndai, uga carana Tuhan memberkati kita pada saat kita tidur? Caranya adalah, kalau kita beretika dalam bekerja, la kita melanggar aturan, la kita muat si la baginta, la kita terlambat, la kita, kai deba, la kita merawa-rawa, la jungkut-jungkut bas kantor misalnya. Berarti mulih kita ku rumah, banci mas kita man ras medem. Cubaken min ya. Kam Mamre kami ntah Moria kami si erdahin, lit masalah kantor tadingkenndu ku rumah kam. Saya yakin rumah rasa kantor, kantor rasa rumah. La terbanndu medem. Bage pe aku. Adi lit ndai kuban salah, bas ingan ku erdahin, kurawai anak buahku kantor ah. Langa sempat ndai aku ermaapen, mulih ku rumah, gelisah kari lebe ngese jam 3 enda la banci medem. Adi la kam banci medem ngese jam 3, pagi-pagi ka erdahin kam, banci nge kam fokus? Banci nge kam profesional erdahin? Saya yakin gak bisa. Saatnya kam melayani di kantorndu, je me reh ngantukndu. Ayam nindu. Jaman gundari ayam kakndu banci viral. Bagi aku misalna dahndu bas bank enda, sangana kakndu ningku, "Antrian 01 silakan," ningku misalna. "Ayam," ningku. Kuakap pagi keri nasabah lanai lit datang ku bank. Inilah cara Tuhan memberkati pada saat kita tidur. Maka beretikalah kita dalam bekerja. Kai pe pendahinta. Sebagai bentuk tanggung jawabta, artinya bukan karena usaha dan perbuatan kita, tapi karena pemberian Tuhan. Karena Tuhan yang mempunyai kuasa untuk memberikan berkat atas usaha-usaha dan kerja keras kita. Sebagai bentuk tanggung jawabta, e me, kerina arus mejingkat erdahin. Kerina erdahin merupakan perintah Allah. Diajarkan kepada kita agar pentar makeken waktu erdahin bagi i bas pembacaan Alkitabta si pertama ndai, i bas Imamat. 6 wari waktuna kam erdahin. Wari pepituken, ku ja kita? GBKP Hair Muhammad atau Tebel. Diajarkan kepada kita agar pentar makeken waktu erdahin, sebab banci saja kurang siakap waktu erdahin guna keperlun pribadi. Megati silupaken Tuhan erkiteken dahin-dahin si tetep wari. Dahin e sebagai sarana ntah pe dalan Tuhan masu-masu anakNa. Tuhan nge si ncukupken keperlun anak-anakNa. Jadi tetap inget mempermuliakan Tuhan alu ngergaken wari Sabat. Kesimpulenna, enggo terakhir. Next, Rahel. Enda kesimpulenna si banci bereken kami man banta. Pertama, sada, semangat lako erdahin enda perlu lalap ipupuk i bas dirinta. Sebab ndai erdahin adalah perintah Tuhan. Peduaken, kai pe pendahinta, ergakenlah e. Ula nendu kitik gelangna. Ula kari katakenndu, "Ah, aku ini hanya," kai nindu, rumput, akar-akar rumput, kai kin kedahinku enda atendu. Ula, ula bage. Nendu ndai, si erdahin jam 6, si erdahin jam 5, bali upahna. Kai pe pendahinndu kerina gundari, orang tua kami, Moria kami, anak-anak kami Permata, dahiken alu tutus. Tuhan kari mereken hasil man bandu. Tuhan enggo mereken kengasupen lako erdahin. Kita perlu senantiasa ngasah dan menggali gelah kita reh terampilna i bas inganta erdahin. Berarti tadi etika kita yang nomor 3, profesionalis. Hai, ikuti pelatihan-pelatihan, erlajar kita arah YouTube, arah Google, sungkun seniorta. Peempatken, tujun erdahin adalah nehken tanggung jawabta man Tuhan si mada geluhta. Tujun Tuhan adalah agar kita semua manusia sejahtera. Dengan kita menjadi sejahtera, maka kita akan menjadi mediate man sekelewetta. Nggit nampati kalak si deban, reh sejahterana kita, reh ngasupna kita mensejahteraken kalak si deban, seperti perumpamaan tuan yang memiliki kebun anggur. Kita boleh bekerja keras, tapi Tuhanlah yang memberikan hasil yang cukup sesuai dengan kebutuhan kita. Bahasa temata ndai, rikutken payona. Aku la banci kupeseri kebutuhenku ras kebutuhen bulang. Bulang emeritusta. Adi ia kari kuban dasarna penghasilanku, la jumpa-jumpa, katawari pe jungut-jungut. Sebab beda perpayona bas bulang, bage pe beda perpayona bas aku. Jadi masing-masing kita lit bagianna. Rikutken tata nilai GBKP, salah sada e me kebujuren, jujur, integritas. La banci lang situduhken tetap kebujuren arah pendahinta. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, enggo ibegi kami kataNdu Tuhan, tek kami maka kataNdu enda dem nge enda kekurangen, tapi kami yakin Roh Kudus Tuhan kari si mereken pengertin lebih man kami kerina si pulung, gelah kataNdu enda banci iterapken kami mulai gundari nari seh kari bas pendahin kami masing-masing. Tuhan, mekuah dage min ateNdu, Sampati Kam kami kerina i bas pendahin kami, bas kai pe kami erdahin Tuhan, Kamlah si mberkatisa. Dalam nama Yesus kami enggo ertoto. Amin. Mari ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, pengakun kiniteken ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, setonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-uda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken pengataken bujur, nina Tuhan i bas Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku maluk si rukur." Tupung endesken persembahenta ras kita rende 316 ipandu song leaderta. Mari ras kita ertoto sapaat, bage pe notoken persembahenta, ras kita ertoto. Ersemulih kami man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami maka kai si lit i bas kami, enda rehna arah pendahin kami si enggo iberkatiNdu. Janah kai si enggo berekenNdu man kami, Bapa, enda enggo isisihken kami, bereken kami ngulihken man baNdu, guna sada persembahen si merim i lebe-lebeNdu. Pasu-pasuNdu persembahen si enggo peseh kami enda, gelahna banci guna perkembangan GBKP Surabaya. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, nandangi senina turang kami, si enggo konsisten mereken perpuluhenna nandangi gereja kami sebagai sumber pendanaan gereja enda. Pasu-pasu ia kerina Tuhan, si la terserna gelarna, Kamlah si masu-masu pendahinna si lebih, gelah beluhna ia Tuhan mere man baNdu. Bage pe ngataken bujur kami man baNdu, erkiteken pasu-pasuNdu nandangi keluarga pertua kami Bapa Glenn Surbakti, i bas ia nehken ucapan syukurna man gereja, maka kai pe pendahinna pertua kami ras Nora, anak-anak bas tengah jabu, pasu-pasuNdu Tuhan, ula bandu kekurangen atas ia mere enda. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna piga-piga kegiatan gereja kami bas minggu enda, kari karaben lit rapat koordinasi jam 5 i bas gereja enda, bage pe kari hybrid ras perpulungen Malang, pasu-pasu Kam BPMR si enggo nikapken materi rapat, jaringan si pake kami gelahna banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, endesken kami man baNdu program kerja GBKP Runggun Surabaya i bas ngelakoken kerja rani i bas tanggal 20 Juli i bas gereja enda, Bapa. Pasu-pasu kami kerina jemaatNdu si lima sektor, gelah bas paksana kari Tuhan, kerina kami sektor-sektor ergiah-giah alu meriah ukur, Bapa, maba si mehulina ku rumah persembahenNdu. Bage pe Bapa, endesken kami man baNdu kerna acara kebaktin ngapul-ngapuli keluarga senina turang kami Nande Ripka Sitepu i bas wari Sabtu tanggal 12 Juli, Sabtu si reh, Bapa, jam 18.30. Enda pe Kam si masu-masu kerina diaken si bertugas, bage pe keluarga si erkemalangen, gelahna bas warina pagi Tuhan banci pulung meriah i bas rumah enda, mereken kata penghibur man kerina keluarga, bage pe kami kerina jemaat si lima sektor Tuhan banci pulung. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami kerna senina turang kami si berulang tahun kelahiran i bas minggu enda, bage pe si berulang tahun perjabun, enda pe Tuhan, Kam si mereken umur si gedang, Kam si mereken kesehaten nandangi kerina senina turang kami si ulang tahun kelahiran, bage pe si berulang tahun perjabun. Kerna negara kami Indonesia, Tuhan, i bas pemerintahan Prabowo enda pe, ngataken bujur kami man baNdu, sebab enggo ipilihNdu ia jadi panuten kami. Tapi tek kami, Tuhan, maka ia pe kari dorek ngayomi kami kerna program-program pengembangan GBKP i bas Indonesia enda, secara khusus GBKP Depok, Tuhan, si sangana lit permasalahen, enda mindo kami gelahna pemerintahan kami, RT RW kecamatan, Tuhan, banci ikut nampati warga-warga pe kerina ubahkenNdu perukurenna, gelah GBKP Depok enda, Tuhan, banci kari iterusken ibangun. Ertoto pe kami kerna jemaat si la tersena i bas berita jemaat enda, Bapa, si sangana sakit, tah sangana kote, i ja pe ringan gundari, tah sangana pemulihen kesehatan, Bapa. Ipindo kami dalam nama Yesus, Kamlah si masu-masu ia. Secara khusus man kerina orang tua kami Saitun, si enggo lanjut usia, Tuhan, tapi tek kami, sukacita si berekenNdu man kerina orang tua kami enda, Tuhan, mereken pergegeh man kami anak-anakna. Maka mindo kami, Tuhan, pasu-pasu Kam terus Saitun kami i bas ngarak-ngarak perdalanen GBKP enda. Bujur Tuhan, enda me toto kami, ipesenangki kami i bas gelar Yesus kami enggo ertoto. Amin. Mari ras kita tedis si belasken perpadanenta man Dibata secara responsoria. Ingetlah, maka kita itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinta. Manusia itepa Dibata guna njagai, ngusahai, ras mpekena-kena kerina tinepa Dibata. Terpuji gelah Tuhan, si pepaguhi perpadanenta man Dibata, tupung kita tedis denga rende i bas Kitab Ende-enden 255. Mari dage ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bagi ni Surga. Bereken makan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Bengketlah kegeluhenta, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupiNa kal kai si perlu man banta. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlun geluhta, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita arah Yesus Kristus, gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Cek. Ya, ibadahta enggo dung, Gundari kita masuk paksa teneng, paksa teneng si benaken. Ya, paksa teneng dung, sikataken bujur man Tuhan, bage pe man liturgista, bage pe man pengkhotbahta, banci kam kundul. Ya, jadi bagi biasana, man bandu orang tua kami, senina turang, bage pe anak kami Permata, si e denga kam erkebaktin i bas gereja enda, iundang kami kam ku lebe guna petandaken diri. Lit? Ah, ya, mari. Cek, cek. Oke. Shalom, man banta kerina. Selamat wari Minggu. Di sini aku bukan mau perkenalkan diri, tapi kupetandaken diriku sekali nari, aku Yosefin Karunia Beru Nababan. Di sini aku mau pamit dari GBKP Runggun Surabaya karena beberapa saat yang lalu, puji Tuhan, aku diterima dan dikasih kesempatan untuk melanjutkan sekolah lagi untuk S2 di UI. Terima kasih untuk kurang lebih 7 tahun sudah dialo-alo, sudah diterima di GBKP Runggun Surabaya, mulai dari kuliah di sektor timur sampai dengan waktu kerja di sektor barat 2. Terima kasih, bujur untuk orang tua, untuk totondu, untuk dukunganndu selama ini. Semoga kita bisa ketemu lagi di lain kesempatan dan sehat-sehat untuk kita semuanya. Dan minta maaf aku jikalau ada kesalahan di kata ataupun perbuatan selama ini. Bujur. Bujur. Shalom, mejuah-juah. Aku Julia Theodora Surbakti, aku dari Runggun Tanjung Priuk di Jakarta. Aku ke sini karena aku, puji Tuhan, dapat universitas di Surabaya. Jadinya aku pindah ke Surabaya untuk kemungkinannya. Iya, untuk sekolah. Ya, bujur. Bujur. Bujur, mejuah-juah man kam kerina. Aku gelarku Linda Beru Bangun, bebere Ginting. Enda anak seninangku. Jadi aku nganterin dia untuk tes di sini gitu. Jadi kami dari Runggun Tanjung Priuk. Bujur. Ya, bujur, banci kam kundul. Di tengah? Oh ya. Mari. Shalom. Bujur, berekenndu man kami kesempatan penandaken diri. Situhuna kami Surabaya enda nari tahun 2003, ngadi 2005 kami jenda. Nah, jadi waktu e pindah ke Medan. Nah, jadi kalimbubu enda lahir Surabaya. Jadi perban orang tua enggo 10 tahun dilo Dibata, kami ku jenda ziarah ku makam mami, karo anak-anak di tengah jabu. Sekalian perban anak kami si nomor 2 terima Jogja. Jadi enda kari lanjutken kami perjalanan kami ku Jogja, naruhken anakta kempundu, ia terima bas ISI jurusan DKP. Jadi rencana kami kari hari Selasa tah Rabu ku Jogja. Selanjutna kari e maka mulih ku Medan. Jadi kami ku jenda, tujuan pertama ndai ziarah sekalian naruhken anak i tengah jabu sekolah perguruan tinggi i Pulau Jawa. Ya, kemungkinan adi enggo ia jenda, kepudi wari pe pagi, erusurna kang kami ku jenda. Jadi piga-piga si tandan nge kami mungkin ndai silih si maba liturgi ndai, kalak Tarigan mergana, ras kami nai jenda, silih Eliezer. Jadi menca, ya, kutandaken bangku, aku kalak Ginting. Oh, Ginting mergaku, asal kuta Kemkem, Tiga Binanga. Jadi enda beru Tarigan, anak Surabaya. Jadi ganjang teruhna, siban tuturta, bujur, mejuah-juah. Ya, bujur, ras mejuah-juah. Enda sada ku rembang. Oh, seri. Oh ya, banci kamu. Ya, gundari iundang kami man bandu pengurus Mamre, sebab minggu si lewat kita porseni i Jogja, janah lit nge enda kuakap luahta. E maka man bandu pengurus Mamre iundang kami ku lebe. Ya, jadi tertima kita ntisik lebab lit denga sada nari si man timan. Siapa ya, Pak? Oh, enda. Ya, janah sentabi man bandu ketua runggun kami, Pertua Bapak Alpin, undang kami ku depan. Kam dulu ngomong. Kam dulu ngomong. Tes. Ya, bujur. Jadi, kami di sini mewakili pengurus dan panitia terkait Porseni Mamre. Jadi, acara kali ini, sebelumnya ke acara ini, pada saat kemarin Porseni Mamre, kami cuman dapat dua penghargaan. Jadi, mungkin itu kemampuan kami saat ini. Jadi, yang pertama dulu, juara harapan dua untuk vokal grup Mamre. Jadi, yang kedua, juara dua catur beregu. Nah, jadi, saat ini kami akan menyerahkan tanda juara dan juga simbolis untuk juara harapan dua ke Runggun sebagai tanda kami mengikuti Porseni Mamre 2025. Itu aja mungkin dari kami, bujur. Lihat sini, Ketua. Oke. Satu, dua, oke. Kam sini. Oh iya. Pegang satu-satu lah. Biar foto, ya. Oke. Satu, dua, sekali lagi. Satu, dua, oke. Ya, jadi untuk meneruskan kembali, jadi kami dari pengurus mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada kita semua Mamre terkhusus yang sudah ikut berpartisipasi dalam acara Porseni Mamre, juga kontribusi terkhusus buat kami, buat donatur kami. Nah, kami ucapkan terima kasih dari pengurus melalui panitia yang sudah mendukung kami sehingga acara kami Porseni Mamre boleh terlaksana. Karena tidak ada dukungan, kami mungkin tidak akan jadi berangkat kayaknya. Nah, mungkin itu aja dari kami. Kami juga minta maaf, mungkin ada kekurangan atau salah di dalam pelaksanaan Porseni Mamre. Kami dari pengurus dan panitia meminta maaf sebesar-besarnya. Nah, untuk biasanya kami akan menampilkan vokal grup Mamre karena kami lihat tanggal, nanti tanggal 20 ada kerja rani, di situ nanti kami tampil. Mudah-mudahan nanti jemaat berkenan. Mungkin itu aja dari kami, dari panitia. Udah. Mungkin itu aja dari kami, pengurus. Bujur. Ya, sebelum sialoi kata i bas Mamre, yang pertama saya mengucapkan terima kasih kepada dan selamat jalan kepada anak kami Permata tadi, Kak Evin ya, Beru Nababan, dia sudah melayani menjadi pengurus Permata di Runggun Surabaya cukup lama, mungkin beberapa periode, tapi karena harus melanjutkan belajar S2 ke UI, tentu doa kita, orang tuandu, ya, dari GBKP Runggun Surabaya, supaya semakin sukses ke depannya. Ya, kalau sudah selesai nanti, ada kesempatan bisa kembali ke Surabaya, Runggun Surabaya siap menerima jemaat. Memang beberapa waktu lalu kami dari BPMR sudah memberikan surat pindah, ya, ke Medan, ya, ke Runggun di Medan. Ya, sipeduaken apa yang disampaikan Mamre tadi, seperti yang kami sampaikan pada saat memberikan pesan waktu mau berangkat, yang terpenting, ya, si utama bagi Mamre adalah berangkat dengan selamat, ya, kembali dalam keadaan sehat, ya. Dan puji Tuhan, doa kita sudah terkabulkan, Mamre bisa kembali dalam keadaan utuh, ya, dan sehat semua. Nambah beratnya 2 kilo masing-masing. Karena terlalu banyak bahagia. Jadi, seperti tema ibadah kita pada hari ini, yang pertama tentang etika kerja, transparansi, ya, terus integritas, kemudian profesionalisme, dan tanggung jawab. Ternyata ini sudah disampaikan oleh Mamre lewat acara Porseni Mamre 2025. Ya, jadi transparansi tentu ini tadi disampaikan oleh pengurus bahwa mereka berangkat dan kembali dengan selamat dan berterima kasih atas kontribusi dari jemaat semua. Ya. Yang kedua, integritas, jujur, ya, penuh semangat dan berusaha, dan mereka membuahkan hasil, ya, adalah dua pemenang. Yang pertama adalah catur dan kedua vokal grup. Yang ketiga tadi, profesionalisme, saya rasa ini bagian dari upaya mereka berlatih sehingga bisa membuahkan hasil ini. Dan tanggung jawab ini tentu kita harapkan juga bisa dilaksanakan oleh semua kita, bukan hanya dari lembaga. Ya, sebagai pengikut Kristus kita harus benar-benar berintegritas, kemudian profesionalisme dan bertanggung jawab. Jadi, i bas majelis bage pe kita kerina jemaat ngataken bujur man bandu pengurus Mamre si enggo mereken, ya, satu kegiatan yang positif dan benar-benar bisa membawa, membanggakan bagi Runggun Surabaya. Dan yang terakhir, ngataken bujur kami man Moria sama anak-anak Permata yang sudah ditinggalkan Mamre, ya. Ya, jadi kalau tidak ada dukungan dari Moria, juga anak-anak, tentu tidak bisa mendapatkan hasil yang maksimal. Ya, jadi ini kata i bas kami nari, kataken kami bujur. Jadi, selanjutnya sitingkatken talentanta gelah kita kerina banci berkontribusi bagi gereja, terkhusus bagi dirita, menjadi terang dan garam di tengah-tengah dunia ini. Enda i bas kami nari, bujur, Tuhan si masu-masu kita. Ya, bujur, banci kam kundul. Ya, sikataken bujur man Mamre, pengurus Mamre, bage pe man ketua runggunta. Jadi, ibadahta enggo dung, janah gundari seh kita paksana salam-salamen. Man bandu liturgis ras pengkhotbah.